Kumbai, mi nomber ta Zoraida Molina Arendel. Salmo 137 splikashon. Leu fo'i kas. Leu fo'i kas ke men ku bo ta leu fo'i bo kas, fo'i bo hogar, fo'i bo famia. Israel ta leu fo'i Herusalèm i Hudea. Israel a kai den man di Babilonia i nan ta den eksilio i nan ta leu fo'i nan hogar, nan kas. Israel ta tristu i ta yora. Pakiko nan ta yora? Tin asina tantu destrukshon, asina tantu sufrimentu, nan ta yora pa nan famianan, esnan ku a muri den guera i den e lucha, nan a pèrdè tur kos, tur nan propiedat i nan a kai den man di un pueblo enemigu komo eksiliado. Pues un eksiliado ta ora bo bai den eksilio, ta saka tur e lidernan, tur e sòldánan, tur e hendenan importante, hefenan di e tribunan, tur e famianan importante, ta saka nan for di e lugá, anto nan ta bira e ora ei katibu den un otro lugá, anto nan no tin mag di tin e ora ei bos òf nan no mag di hasi nada ku ta laga nos bisa forma un nashon. Pues e nashon a wòrdu derotá. Nan ta yora pasobra a kibra nan tèmpel na Herusalèm i Babilonia a fòrsa nan kana fo'i Hudea bai Babilonia. Nan ta yora pa tur e trato di krueldat di Babilonia. Nan a pèrdè nan bendishonnan, nan historia triunfante ta wòrdu destruí. Nan no sa kiko ta bai pasa den futuro, nan speransa ta tambaldiá i Dios ta kastigando nan i nan ta hopi tristu. Apesar di tantu kos difísil, mester keda kòrda ku speransa riba Herúsalèm. Anto speransa ta e último kos ku hende tin ku pèrdè. I kòrdando riba nan e nashonnan manera Edom, ku ta den e parti zùit di Israel, ku a bira enemigu di Israel i ta warda, nan ta wardando Dios aktua kontra di Babilonia, nan tin ku pasa dor di un proseso. Tin sierto konseptonan den e salmo aki ku nos mester komprondé kiko ta e esensia su tras. Israel ta lamentá, pero nan ke vengansa. Nan ta yora i nan ta rabiá, i nan ta warda Dios aktua. Dios tin di aktua kontra e enemigunan. Aktualmente Babilonia ta e pais Irak, anto 4000 aña pasá e tabata un porta, un haf, masha importante na e riu Eufrat i su imperio tabata masha, masha, masha grandi, komo Babilonia. Siros e Grandi, rei di Persia, ku un trupa militar bon di tren, konosí komo e Bataya di Opis, a derotá Babilonia na 539 promé ku Kristu. I Aleksander e Grandi a derotá e poder Pérsika. Aktualmente Persia ta e pais Iran. Aleksander Grandi tabata ta di Mesodonia. E tabata rei di Mesodonia i Persia ku a krea un imperio masha masha grandi mes den su tempu. Hopi historia di bataya, guera i lucha di ta di e kosnan di pasado ku no a ser resolbé ku pas. Anto nan a keda drag on te nos mundu i nos bida i nos situashonnan aktual. I nan ta bini bèk den futuro ora lidernan tin set pa poder i ke ekspandé nan teritorio. Pues ta p'esei e ta hopi importante pa resolbé kasonan, laga nos bisa ku tin intrankilidat òf ku tin un konflikto pa resolbé nan pa pas por yega, pasobra si no e kosnan ta keda manera un spiritu ta achtervolg. bo bida, bo manera di pensa, bo situashon di bida, pasobra bo no a resolvé e kos den pasado. Anto bo no a buta un punt erachter, anto pone pas. Anto asina ei tambe nashonnan ku no a resolvé nan kasonan den pasado, te awe tin problema i tin guera i tin lucha pa motibu di e set di poder, e set di ekspanshon di teritorio, e set di dominio, e set di maneho pa asina ei por haña mas i mas i mas. Dios ta stima su pueblo, Israel i Sion. Israel ta pará pa e parti maskulino i Sion òf Herusalèm ta pará pa e parti femenina. Sion ke men e punto di mas haltu, esta e siudat Herusalèm. Den nos kurason tambe kada hende por konstruí un seru di Sion, un kurason puru, un e punto di mas haltu ku lo mira Dios i bo por ekspandé bo teritorio i ta bon ku e bisiñanan. Anto ken ta bo bisiña? Bo próhimo, tur esnan rondó di bo. Riba seru di Sion, David a bira rei. Ta p'esei e seru di Sion aki ta hopi importante. Salmo 2, versíkulo 6. I um, e ta, e seru di Sion tambe ta e kaminda ku Dios ta biba. Den Isaías kapítulo 8, versíkulo 18, Salmo 74, versíkulo 2. Pues nos por lesa esaki, anto den Isaías 24, versíkulo 23, nos por mira tambe ku einanan na seru di Sion, Dios ta rei. Pues yunan di Sion ta e hudiunan, e pueblo di Israel, esnan bibá na Herusalèm. Mamanan di Sion ta e ròl ku e pueblo hudiu a haña pa ta vital, pa nan por lanta famianan den e salbashon di Dios i eksaltá nan famia pa eduká nan den leinan di Señor. Dios tin lei. Tin leinan di universo ku ta kreá den Señor. Si nos komprondé e historia di e pueblo di Israel, anto nos komprondé esaki hopi bon, nos lo komprondé hopi situashon i problemátika di nos tempu aktual. E sekreto ta pa keda konfia Dios. Paso Dios sa historia, Dios ta Dios di historia, Dios a kana ku nos den pasado, e lo kana ku humanidat den presente i den futuro. El a krea humanidat, el a krea shel i tera. Ke men esaki ke ke ku su kreashon i e tin pa kada hende un plan. Anto e propósito di bida aki ta hopi importante pa bo sabie, e plan di Dios pa bo sabie pa ku bo bida. Nos tin ku keda konfia Dios i keda bou di su protekshon i guia pa bida bai bon. Anto, kon nos por hasi esaki? Sa di djele, konosé su kurason, pero tambe kumpli ku su palabra, kumpli ku su leinan. El a duna nos reglanan ku nos por si i el a duna nos siñansanan tambe ku nos por biba den dje. Anto si nos ta hopi atento, nos ta bai komprondé e konfliktonan, nos ta bai komprondé e luchanan, batayanan, nos ta bai komprondé i nos ta bai komprondé esaki riba un nivel mas haltu, un nivel internashonal. Nos ta ban wak dikon sierto pueblonan tin guera ku otro. Anto abo no bai lastra bo mes den e gueranan ku otro paisnan tin ku otro, pasobra nos pais Te ku awe Dios a pone pas den nos pais. Ta p'esei e ta importante pa nos por sabalguardiá pas. Na Kòrsou, por ehèmpel, ta un di e paisnan ku tur hende ta biba dushi ku otro. No ta importá e rasa, no ta importá e sekso, no ta importá e. credo, e religion, no ta importa e trabou, tur hende ta biba dushi ku otro, no ta importa e koló. Nan no ta bully otro manera den paisnan grandi, den paisnan otro na Sur Amerika, na Nort Amerika òf den Europa. Nan ta biba dushi ku otro. Na Boneiru tambe nan ta biba dushi ku otro. Ta p'esei nos tin ku keda salbaguardiá esaki. Aruba tambe. Nos aki, e ABC-eilandennan, ta biba dushi ku otro. No laga otro nashonnan kibra e dushi aki i kibra e pas. Have fun with the journey.